A population in backlash. Nigeria's commercial hub, Lagos, witnesses a second day of protests following the doubling of fuel prices overnight. The demonstrators shut down petrol stations, they form human barriers and set fires on highways. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. Guys, we don come back again. I tell una say how things dey go, matter dey play for Nigeria. I dey to bring come una doorstep, una see the things dey unfold. Without wasting much of una time, guys, I go wan play una videos of some Igbos wey be say yes, their jubilation about wetin dey go on for the country. Make una see, and I go still play una video of this our Igbo brother wey let us know say, man, now protest dey take place for Nigeria. We never hear any kpokpo. But say any small thing just do am now, say the Igbos just enter. Like wetin I dey tell una for this platform before now. Yes now. Say the Igbos just say, okay, make we support for the protest. Una go hear pound, pound, pound everywhere. Na then they go start to dey give RIP. Now everywhere now is full of shutdown. They dey burn things, things dey go down. But we never see any kpokpo, na any mopo, nothing come outside say they wan attack anybody. Guys, abeg make I play video for una. Just see the celebration of the Igbos. See wetin they dey do. Say, man, Bola Ahmed Tinubu, they are supporting Bola Ahmed Tinubu, and as they want to give their support to Bola Ahmed Tinubu. Watch this video, then I go play the video wey this Igbo guy take talk. Just listen, please do me a favor, share the video, please. Baba, Baba, onye obiọma, o nwere ihe mere eji akpọ ya Baba. O nwere ihe mere eji akpọ ya Baba. O nwere ihe mere eji akpọ ya Baba. O nwere ihe mere eji akpọ ya Jagaban. O nwere ihe mere eji akpọ ya Jagaban. Jagaban. Onye obiọma, o nwere ihe mere eji akpọ ya Jagaban. Onye obiọma, o nwere ihe mere eji akpọ ya Baba. You can see we are protesting. The Igbos are protesting. We are protesting. You can see all the Igbos, we are protesting. You can see the Igbos, we are protesting. We are protesting. See the Igbos, we are protesting. You can see we are all protesting. This is how we do our own protest. This is how we do our own protest. We the Igbos. You can see how we do our own protest. We are protesting. Yes, yes, yes. As they do protest now, you never hear gunshots, abi? Once Igbo join this protest now, they will release army. They will release all their forces. Agbabe egbe, they start shooting. Be wise, be wise. Ndị Igbo in diaspora and ndị Igbo in Nigeria, everybody be wise. Dey play. Una hear wetin the guy talk, that's just the plain facts. That's just the plain facts. Now protest dey take place now. Una hear anything popo for anywhere? Una hear anybody say na so they, una hear anything like that? But wetin we dey see? We dey see say people wey dey protest now, they dey burn things for here, shut this place down, shut this place down. Una see anybody come outside come attack them? Una see anybody come outside come use say, okay, they use any soldier or army take disturb them? No. But any small thing now, say the Igbos just by mistake say, okay, make we give small support to this protest. Na dem go be the target. The reason of this video is, una wey dey fight say, oh, why is the Igbo doing this? Why are they coming out to say, oh, they are supporting Bola Ahmed Tinubu by this one, bringing this one out? We are supporting by eating food, drinking beer. We are supporting owing Bola Ahmed Tinubu portrait picture. Oh, yeah, we are. See, my brother, na say they want to support Bola Ahmed Tinubu. No problem. Your Bola Ahmed Tinubu wey no fit do anything, wey no fit fix the country, call. Your Bola Ahmed Tinubu wey una say una put for there. See, let me sound this thing straight. I'm not talking to those guys who supported. See, kudos to Nigeria youths. Kudos to Nigeria youths wey, you know, come out in mass to make sure say yes, we get am right this time. But wetin happen? They snatch everything take for our hand. Kudos to una. But my discussion is not for you guys who came out massively to support us to get new government. You know, not Bola. But you see those ones wey be say yes, the few wey dey inside now wey support Bola Ahmed Tinubu, wey dey feel the heat for body now, they wan come dey attack the Igbo say, why are you guys not coming out? Why are you guys mocking us? See, if they wan mock una, make dem mock una. Because na wetin una call for be this. Una come outside to let us know say, oh, na una time. Now see una time. See where una time don put una. See where Bola Ahmed Tinubu don drive una put. See wetin Bola Ahmed Tinubu don do to the country. See how Bola Ahmed Tinubu destroy the. E be like say una never know wetin dey happen now about the dollar. Wetin wan happen? I come tell una, make una see wetin wan happen about the dollar. Nigeria, eh? Where we dey go now, eh? Wetin the Igbos dey do so? Na because say if una dey their shoe, una go do the same thing. Make we tell ourselves the truth. If una dey their shoe, una go do the same thing. The Northerners wey dey fight say, oh, the Igbos, why are they doing this? The Igbos. I know say una no protest o. The protest una dey do so, no problem. But make una protest the protest by una self. The Igbos say dem dey protest. So una wan try drag them enter this mess now. Make dem begin give their RIP. Now they never drag them enter the mess now. Una don dey say, oh, why they no enter? Oh, if na dem, okay, if they come protest now, if they protest now, wetin Bola Ahmed Tinubu dey do for the country, e go stop? E go end the hunger? No, na wetin I wan know. If the Igbos come outside now, say, okay, now, make we just, you know, set this whole thing straight. Say the Igbos come outside, they come protest. Will Bola Ahmed Tinubu listen to them? They will cut everything down, make everything dey to normal again. Everything go cheap for the country. Dollar go go to 250 naira per dollar. No. Will Bola Ahmed Tinubu do that? If he go do am, oh yeah, he go give that promise, then they'll come outside. But if he no go do am, what's the reason of them coming out to protest? No need. As far as say they are gaining it, their business is booming. Oh yeah, now. Make dem continue. But I go let una know one thing. One of the channel na energy put for the Igbo say they no come outside come protest. Take your protest to Aso Rock, inside Aso Rock. Protest on Bola Ahmed Tinubu head. Tell Bola Ahmed Tinubu say, we that supported you, we that voted for you, because no, some of una, not be all, because Bola Ahmed Tinubu, with wetin we know, he stole the mandate. But small of una wey still give am small support, make una go meet am tell am say una dey suffer o. Make e do something about this thing. This thing is giving you guys RIP. Make una go tell am like that. So stop attacking the Igbos. This one na the Igbos wey be say on election day, una treat these people bad. The same dem again, una still dey come, make dem come join una, come do una protest. Ah ah, una no get conscience. Una no get conscience of these people. Na dem una dey marginalize for the country. Na dem una dey do bad for the country. Na dem una still dey cry say if dem no still come protest, una no go see rest. Wetin dem do una? Wetin the Igbos do una? Wetin the Igbos do una? We wan know. So make una stop wetin una dey do so. Protest your protest. Call out Bola Ahmed Tinubu. That man is giving Nigeria RIP. Ah man, Bola Ahmed Tinubu, e no go better for you o. For the state wey you put this country, for wetin you dey make this country, for wetin you dey make Nigeria dey go through, Bola Ahmed Tinubu, shall never be well with you, because this is not what the citizens expected from you. You say they should drive you there, they drove you there. Now look at what you're giving them. Inflation in the land. The kind of suffer wey, see, oh guys, I dey come bring news for una, make una see wetin dey happen. Nigeria, we are going, we are seeing that country dey drown for real. Nigeria is drowning for real. That country is drowning. Bola Ahmed Tinubu is giving that country daily basis RIP. That man dey finish Nigeria. Even una say una no know, una no fit know. Na we wey dey inside the news na im know wetin dey so. Una no fit know. My brother, Nigeria dey go. I go bring the news for una, make una see. Nigeria is going. We need fast hand. We need fast hand that will rescue Nigeria. We need fast hand that will take Nigeria away from this suffer that we have. We need fast hand. If not, we will remain in this mess, my people. We no go fit comot for this mess. Nigerians, make una say una wey dey do protest, make una protest, eh? Make una comot Bola Ahmed Tinubu there. Make una leave the Igbos alone. Nigeria is really going down. Una never know. I dey bring down this one, make una see wetin dey happen. Nigeria, that country, eh? See the state wey that country dey, eh? E don, see, the country don finish. You know what? Una know wetin Bola Ahmed Tinubu succeed in doing? He succeed in making Nigeria one of the poorest country in the world. He succeed in making Nigeria one of the most poorest country in the world. Na wetin Bola Ahmed Tinubu succeed to make Nigeria the poorest country in the world. Na wetin he succeed to do be that. Guys, I go end this video. Please. Please help me to share this video. Make una leave the Igbos alone. Na so dem say dem want to dey protest. Oya, make dem do their protest in peace. Stop disturbing these people. Stop disturbing them. Enough is enough. Enough is enough. These people, wetin una dey do there, una dey do them bad for that country, Nigeria. So allow them to do their thing. Dem say dem no wan protest. Na so dem want to dey help Bola Ahmed Tinubu dey do the protest. They enjoy Bola Ahmed Tinubu government. Okay, no problem. Make dem enjoy. Since na so dem say dem want to enjoy the government. Oya, make dem enjoy am dey go. But you wey say you wan protest, go and protest. Leave the people wey say dem no wan protest, make dem dey their dey. Because dem never protest now, nobody don be RIP for this protest. Now when dem come out now, people begin dey be RIP. Now dem dey burn places now. Yoruba dey burn places now. Dem never talk anything o. Hausa dey do things and dem never, no soldier, no police don come outside. But make the Igbos come outside, you go hear the government, dem want to divide the country. Dem want to do this, ESN, da, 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 blah, blah, blah. Dem begin dey carry gun, po, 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 begin dey shoot. So this una brother don tell una now, make una get sense, make una get sense. I will end this video. Please help to share this video as you do so. God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye-bye.